Tus nyuj no koj tus ntag puas yog? Nyuj hauv tsev los yog nyuj yuav los? Nyuj yuav los xwb thiab puas yog? Yuav vas thib 10 lub xya hli ntuj no los? Yuav twg los na? Naj Qob tid yom. Ntawm lub zos hu li cas? Naj Cos Taib yom. Koj lub npe hu cas ne? Xaiv Suav, xeem Hmoob tsev. Ces yuav coj los txog no ces yeej tsis tau laib nrau li yom? Kuj ib tug nyuj, ib tug nyuj loj thiab zoo nkauj kawg nkaus thiab, zoo nraug kawg nkaus li. Kaim ib qho ntawm qhov muag no na. Tus nyuj no mas cim tau zoo heev, dawb ib qho me los ntawm ib sab kaum muag no. Tus nyuj no yog ib tug nyuj kuj mloog lus kawg thiab. Zoo kawg. Nyob rau tim lawv lub zos tid ne, neb pais noog pais yuav tias neb noog lawv, lawv puas tau qhia txog tias puas nrau li cas thiab na nyuj? Nyuj no mus noog tim lawv zos tid ces lawv yeej tias hauv lub zos ces yeej tsis tshua muaj nyuj muaj peb tug tab sis ob tug nrog tus no ib phaum ces nrau ho tsis laib tus no li ces muab muag tawm tas lawm. Ces thiaj tsis siab muab tus no muag tawm los mus tshuav ib tug nyuj laus tshaj tus no lawm tab sis mas tus nyuj laus tus tswv ntawd ho tsis kam tso li, tias tso los yeej nrau tsis laib tus no ces yeej tsis kam tso li thiab ces ua ces mus taij taij thiab ces thiaj ua siab muab tus no rau lub cab los. Ces hauv zos hauv lawv lub zos ces tus no ces yeej ua txiv tim lawv lub zos tim yeej tsis muaj tus nrau laib tus no. Ces yeej ua nyuj seem los tim lub zos tim thiab yom? Ib tug nyuj uas kuj nrau tau zoo thiab lauj yog ntawd na, yog ua nyuj seem los tid thiab ces. Ua, kuj nrau lawv tus lwj kas tau ntev kawg thiab yom. Kuj yog ib qho uas no nrau tag tsis nco qab saib thiab yom, no mas yog li ntawd mas yog nyuj no kuj kheev noj, nyuj kuj du kawg thiab. Tus nyuj no tej zaum nrau ntag na, plaub ntxib kawg li. Tsis tau laib cab mus nrau deb li no yog? Tseg tas ces tsis kam nrau no, npaj cab ho npaj muab pub pum kiag no thauj tuaj ces lawv cov ho tsis kam nrau ces tsis laib nrau no. Ub, nyuj los yeej zoo yam li yus thiab los yog taug kev deb deb lawm yus mus txog yog kom yus cia li mus nkag kiag daj ncaws npas yus yeej tsis kam thiab na. Yeej sab sab thiab ne. Lawv cab thaum 2 moos ces tuaj txog 8 moos sawv ntxov, ces tuaj txog ntua ces 2 moos thaum ib tag hmo na. Ub, thiaj tsis kam nrau, sab qee ces tsis kam nrau. Ces npaj tom qab ces lawv thauj tuaj txog ntua xwb ces khav tshaj plaws tso ces yeej nrau mus li, tab sis lawv tus ho tsis kam nrau ces muab sib cav ho tsis haum, muab sib xob tsis haum ces cia tsis laib tso lawm. Thauj tom qab. Nyuj no los kuj plaub los kuj ntxhib kawg, plaub taub los ntxhib tas zog na. Qhov muag los kuj tawm siab kawg nkaus li thiab tus nyuj. Tus nyuj uas kuj zoo nraug kawg nkaus li thiab na tus nyuj na. Koj puas muaj npawb xov tooj li yam? Npawb xov tooj muaj thiab mas. Npawb xov tooj yog 030286280 no. Ua li ntawd, tsaug na. Ntawm no, lub nkuaj ntawm no kuj yog kaw uas Nyiaj Thoj, Nyiaj Thoj Xyooj tus thiab. No tus nyuj uas Nyiaj Xyooj tus tias thev thev tas zog. rau pem tsawg qhaab no los yeej tsis tau tawm na. Tus no los yog ib tug nyuj zoo nraug kawg nkaus thiab ib tug nyuj uas caj dab los kuj zoo kawg nkaus thiab na. Tus nyuj Ib tug nyuj ntuav los kuj zoo, cev zoo tas zog thiab tus nyuj no. Ib tug nyuj kub los kuj tuaj zoo kawg nkaus li thiab, kuj tuaj ib nyuag ntse zog. Tus no nrau nkaug zoo tas kiag thiab, tab sis nws nkaug sab no xwb. Nyuj no sab kub no yog ces nkaug yaws tas. Nkaug, nrau sib zog nkaug kawg thiab yog? Nkaug ob peb, rau ob peb xub no nkaug zoo tas kiag tab sis mas nws pheej sim sab no xwb yom, ces sab no yog ces teg yaws plaws yaws plaws tsis raug li yog. Sab koj ib nyuag yag zog thiab lam ua nkhaus caws zog ib yam li sab niag tom no mas yom. Sab no yag zog ces nws nkaug ces sab no ces teg yaws plaws yaws plaws tiag. Yog nws nkaug sab no ces tej zaum kuj raug os, tab sab no yag yom ces teg yaws plaws teg yaws plaws ces tsis raug tab sis mas me nyuj ces nkaug zoo kawg. Puas yog? Ces no yuav los me aiv ces kuj thaub nkawd muab pub pub ces xyoo no loj ntau ces nrau tas kev hu nrau ces tsis xaiv li thiab yom? Tsis xaiv, cab tej no pog thauj tej no hab na las rau ib lub ntawm tej tod nrau tas txhua zaus. Kuj ib tug nyuam nyuj kuj nyiam nrau kawg nkaus thiab yom. Muaj tsawg xyoo no ne? Nyuj tej zaum 5 xyoo ntau zog no, wb yuav tsev no wb yuav los ces tias 4 xyoo 5 xyoo rau tam sim no kiag. Tsev no wb yuav los ces lawv tias 4 xyoo. Wb yuav los tau 1 xyoo kiag rau. Neb yuav twg no na? Wb yuav Npab Pub. Npab Pub no los? Nyuj Npab Pub tus no na. Thaum neb yuav los yog li cas lawm? Thaum wb yuav los me aiv tab wb yuav 10 lab na. Nyuj ces hu nyuj sib nrau ces pab peb nyuj. Tsev no wb yuav los ces kub txij qhov no, kub twb tsum kiag twb los muaj ob nti. Nrau tas kev xyoo no tsev no tsis tau nrau. Tsev no tseem yog me nyuam nyuj xwb ne yom, ces tsis tau nrau yom. Nrau kiag no pib nrau kiag tab sis mas qhov xyaum nrau ces nws pheej nkaug sab no xwb ces sab koj ib nyuag yag zog yom. Yaws tas li. Nyuj no yog ib tug nyuj uas cev los zoo nkauj kawg nkaus thiab, cev kheej kawg kiag thiab nyuam nyuj. Caj dab los kuj ntug kawg nkaus thiab, cov nyuj no thiab nyuj kuv qhov lawm thiab nyuj no. No ces hu cov luam heev ces tsis ntshai li, yog tib phab sib luag zos heev ces cov luam heev ces lub nws lem nyom lawv rov qab los mus ces teg siav si. Tej luam tsis laib nws, yog tib phab nws thiab loj zog me thiab. Loj zog me ntsis xwb ces mus phab nws ces luam yeej tso siab luag yeej luam tsis laib pais li, ncaim txawm ncaim los yeej lem kom laib rov qab los mus li tus no. Nyuj no los plaub yeej zoo kawg nkaus li thiab. Nyuj plaub ntxhib kawg nkaus thiab tus nyuj no. Nyuj plaub ntxhib, nyuj plaub ntsov no los yeej ntxhib kawg nkaus thiab na tus nyuj. Yeej xa pob ntseg mas ntuag tag li thiab, caj dab mas txaij zeem thiab. Coj mus tso nrau lawm tus kub caws caws ces nrau teb ntuag kiag qhov no. Ib hlis nkaus, nyuam qhuav loo na twb tsis tau tuaj plaub. Xa pob ntseg ntawm koj no yom. Qhov no yog lawv nrau raug thiab los? Qhov no hnub ib peb qhov coj mus tso nrau ntawm, xav no nrad tso nrau, lawv tus nyuj laus zog tus no thiab kuj ho caws caws thiab ces muab yawg khaws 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 tej no. Txog ces ua ces yawg ho mos zog ces yawg khiav lawm. Ua cas mus ncuav ces yeej nrau txog siav yeej tas zog li mas ua siab khiav. Yog laus ib yam mas xyov puas tseem nyob no thiab yom? Yog laus ib yam mas xyov puas nyob, tab sis mas tus ntawd laus na, tus ntawd lawv pub tau 2 xyoo 3 xyoo no na tus ntawd. Es thiab tus ntawd yeej nyuj kej ob rab kub caws caws ces khaws sawv ob qho no. Tso rau eem lauj tus, eem lauj tus nyuj me. Koj pom, koj tau pom? Kuv tej zaum kuv tsis tau pom. Cov nyuj coob coob tus thiab ces neeg tuaj hauj lwm thiab ces yus pheej tsis tshua laib saib nyuj sib nraus na. Coj nej los saib tus no li no xwb na, tus no Nyiaj Thoj Xyooj tus. Kuj yog lawv peb txiv tub ces lawv kuj yog tu peb tug heev nyuj na, tib co nyuj nyiam nyiam nrau xwb, kheev nrau xwb. No ces yog uas Xaiv Suav txiv nkawd tus na, no yog Nyiaj Thoj tus. Tshuav Nyiaj Xyooj tus yom. Nyiaj Xyooj tus los yog ib tug nyuj uas nrau tshaj plaws thiab na, hauv lub zos no ces tsis muaj cov nrau laib thiab na. Kuv yeej pom nrau ob peb nplua lawm, muaj tsib rau nplua no kuj yog puav leej yeej lug lug xwb thiab tus ntawd na. Ib pliag no mam li kom uas Xaiv Suav mus cab tawm los rau nej saib na. Tus ntawd yog ib tug nyuj kub tuaj ua nyuj kub taum vab tsawv kub ntas tab sis yog ib tug nyuj thev heev na. Muaj ib zaug kuv pom lawv nrau ces yog lawv muab kwv tsib kub nkaus tab sis mas kuj ho tsis tawm thiab tus ntawd. Nrau cov tom qab no los lawv yeej muab kwv txog ob kub, peb kub los yeej tsis lam tais yooj yim na tus ntawd. Tej no mas kom Xaiv Suav mus cab tus ntawd tawm los rau nej saib na. Ntawm no yog uas Nyiaj Xyooj tus na, ib tug nyuj zoo no na. Ib tug nyuj kub tuaj ntas ntas no tab sis yog ib tug nyuj uas nrau tas zog, tus nyuj no plaub los ntxhib, nyuj plaub ntxhib heev thiab na tus nyuj. Yeej ntsia zoo li no tab sis yog ib tug nyuj uas thev mob tshaj plaws na tus nyuj. Ib tug nyuj uas thev mob tshaj plaws li. Ib teg no mam li kom uas tais Suav tuaj muab cab tawm thaij rau nej saib na. Yog ib tug nyuj uas loj thiab ib tug nyuj nyiam nrau tshaj plaws li na tus nyuj no, pais deb mus cas los nrau na tus nyuj. Kab tas plaws li no na, ib tug nyuj uas zoo li no na. Mus kiag no lawm, ib pliag cab mus nres rau puag nram tiaj lawm kuv mam li thaij rau nej saib na. Khav tas zog na. Hais tias tus no mas yog cev kheej kheej mas ntshe tsis nyob yom. Tus no yog tus uas kuv tias nrau tes thev tag zog tus no na. Qhov no mas tus no, tus nyuj no mas lawv yeej tuaj saib ntau pab tab sis mas kuj yog tias lawv tib tus nyuj lub plab ib nyuag poob zog li ntawd xwb. Tus nyuj no mas nrau kawg nkaus na tus nyuj no, hais txog qhov nrau xwb ces tsis tib li ntawd na tus nyuj no. Tus dub pem no los yog ib tug nyuj uas lawv yeej tias nrau kawg nkaus, tus pem no yog Xaiv Suav tus na, tus puag ta kuv thaij rau nej saib ntawd. Nyuj los tshiab ces khav no ces yog khav kawg nkaus li na. Ho yam no Nyiaj Xyooj tus no mas yog ib tug nyuj uas yeej yog ib tug nyuj muas tsawv li no na, tab sis mas cab ces yeej tsis hais qhov tsis nrau na tus no na. Qhov nrau ces 100 percent na. Tus no ces yog leej twg yuav tau yog tsis nrau thiab ces tsis pom qab nrhiav nyuj na. Tus nyuj xwb ces nrau tiag tiag li na tus nyuj. Cab mus deb mus cas los nrau, ib tug nyuj tsis xaiv tshav na tus nyuj. Cab mus ces loj me los yeej tsis paub na. Ib tug nyuj uas lub plab ib nyuag poob zog li ntawd xwb. Plab ib nyuag zais zog li no. Yog ib tug nyuj kuj loj kawg nkaus thiab yog ib tug nyuj uas duav yig yag plab txhob zais zog plab txhob poob zog no ces ntshe tsis nyob peb lub zos no lawm lauj. Ces lawv muab yuav coj mus ua nyuj sib nraus phab nas yuav nyiaj li. Tus nyuj no kuv xav tias coj mus rau nrau yuav nyiaj kuv xav tias yeej tau tus nyuj no. Tus nyuj ces kuv yeej ncaj tias cov peb cov ntawd tseem puas yuav noj tau tus no, tus no mas nrau dwb heev. Muaj phaj phej nyuj hauv no ces peb twb tso rau Xaiv Pov Kws lawv cov 20 tawm lab 30 lab ntawd, cov ntawd twb nrau tsis lab. Xwb tus nyuj no thaum qhov pib nrau no kuj tsis nrau tsis raug thiab tab sis mas cov muab nrau rau raug hu ua sab xwb qwb tej no ces yeej zoo tas ob pob tas tab sis mas yeej tsis tais tus twg tus ces ua cov tus nyuj nrau pauv los mus na. Ces tus nyuj ua dab kub ntag ces nws nkaug ces nws thaum nws nrau ces nws nkaug cov no mus na. Teb no tsis raug ces nws cia khuam kiag no ces tshum qhov no ces kwv mus li. Tus nyuj txawj ob lub muag tam sim no nrau kuj nrau kwv lawm thiab. Nrau kwv thiab nrau txawj thiab yom. Nrau kwv thiab nrau txawj tuaj tam sim no. Twb nrau Xaiv Pov tus ces nws nkaug tsis raug ces nws cia tshum no kwv ob kub, kub thib peb ces nws cia mam nkaug tuaj teb rhe nkaus zaj no, muab kwv kiag ces Xaiv Pov tus tawm kiag lub ntawd. Yog nrau laib lawv tus txawj txawj tom hab naj lam tod ces yeej yog nyuj tsis yooj yim kiag thiab os. Tus no ces yog tias coj mus nrau cov nyuj yam no lawv tsis tau paub yus dua na yom, lawv tso cov nyuj thaj maj das rau ces twv nyiaj ces laib nyiaj li os. Leej twg txawm yuav laib mus los yog tias hu tso phaj phej nyuj hu luaj nyuj nrau kwv poob nthav poob nthav tsis yog kwv dhia es kom ces ntshe nws yeej tsum tsis tais na, tus nyuj yeej lwv kom yeej mus li, tus no mas lwv txawj lub nrau xwb. Tus nyuj no mas ces muaj tsis phem, tus twg tuaj saib los tsis tshua nyiam lub cev thiab tus nyuj. Xwb ho hais txog lub nrau muaj zog, lub tauv xwb ces tauv tiag tiag. Nyuj siab tawv heev tus nyuj, siab tus tus thiab tus nyuj no ces tias yuav coj mus rau sib nraus, yuav nyiaj nyuj phab nws xwb thiab ces yeej noj nyuab thiab na tus nyuj no. Tus nyuj no kuv yeej pom nrau muaj tsib rau nplua no tsis tau tais leej twg tus li thiab na. Li Foom nkawd tus, tus pob ntseg paus li. Npaj ntawd ces ntshe puas yog? Peb muab kem ces tus no tsiab pas peb muab kem ces ntawd tus thiaj npluav tus no ntaug ob ntees rov qab los sawv los ntaug. Txawm muab xa yog no, xa yog no kim ob ntxees ho nrau tom qhov tom no xa yog ntaug nrov poog, yog sawv tsees rov qab los nrau dua. Tus no ces hu yog lub ne ncaim lawv luam tig los cug tsis laib nws dhia ib plhaw rov qab los nrau thiab lub yog nws ntog thiab ces ntshe nws sawv tsis laib, nws sawv laib ces rov qab sawv nrau mus qub li tus no. Ub, no mas nyuj siab tawv tiag tiag yom, nyuj no yom. Nyuj ces txij thaum nyob nram ub nkawd pub ces yeej tsis tau tas ib tug li. Ho peb cab los pub qhov no los yog muab yuav los rau qhov no yog pub qhov no ces peb tso muaj xya zaus kaum zaus yeej tsis tau tas ib tug. Yog yuav los li cas na? Yog yuav ntawm yawm txiv thiab Kheeb Yig xwb, yog yuav 12 lab. Yog muab 12 lab rau yawm txiv nkawd xwb yom? Cab los pub xwb, sib tham ua 12 lab. Yawm txiv xwb ces muab khi pes tau 12 lab ces yawm txiv muab hais los mus ces yawm txiv pub yawg xwb thiab. Nyuj ces lawv twb tuaj muab 12 lab ntawd, muab mus tab laj, tab laj lawv twb muab 12 lab ntawd yawm txiv tsis kam muab. Yog tsis tau nyuj pub ces yog mus cab los pub xwb, muab 12 lab ntawd yawm txiv nkawd, yog vauv ces cab los cab, vauv cab vauv los ces tsis muab cab los. Tus nyuj no yog tias lub cev no lam kheej li koj tus dub pem kiag xwb ces yog kuv xav tias ntshe yuav ua cas li lauj tus nyuj no. Plaub tsib phav dollar ces tsis xav tau los lawv yeej yuav tsum cev li tus no. Tus no mas yog ib tug nyuj kuv yeej pom nrau los yeej siab tawv heev tus nyuj no. Npaj kuv pom nrau tej zaum tus liab es muab kwv tsib kub ntawd ces tsib kub tsis tau tawm thiab tus no. Yog tseem muab raws puag tod los ti nkaus. Ib tug nyuj nyiam nrau tshaj plaws. Ob peb hnub, ob peb hnub rau mam li nim no nrhiav ua kom cov phim phim mas tso peb saib. Nyuj mas yog tsis nrau mas tso no mas tsis khav li nyuj. Nrau yog cov tais ces caum tas siab thiab yog. Caum ces cuag li tus no thiab no. Yus tsis tau pom raws li hais ces yog nrau kiag ces tais ces khiav tiag tiag, yog khiav tsis tiag ces nws raws kom lawv nkaug ib teg mus li mas tsum raws tas kev. Ho tus no los raws tas kev, tus no ces hu lub raws lub ces yog koj tsis kem ces raws kom cuag li. Tus no los kuv yeej pom nrau lawm, yeej hais txog qhov uas cov tais nws caum ces yeej caum tas zog cuag twm thiab lauj cov no. Cov uas tso lus cav ntau tej ntug kev ces ntog ntau lub ho. Qhov tias caum ceev heev ces tus ua ntej los tus ntej pom tus ntej zam dhau ho nws los ces nws tsis pom ces tos nco xwb ces ntawd ces phoom, nws los phoom lawv los phoom lawm. Tus pem lawv hais nyob tim ub ces lawv tso ces raws ntau npaj, raws cuag lawm cov, raws kiag, tso tais ces raws tas kev lawm tus no lawv hais. Yog ib tug nyuj uas tsis hais zoo ces raws kom cuag mus li. Cov uas tais tseem tib plhaw khiav ib sab tseem nres thiab ces tos nco nov nphooj xwb tiag yom. Tus ntawd ces lawv tso txhua npuav raws tas li na tus ntawd. Yog raws ces hu lub raws ces yog lawv tais ces yog nws raws ces nws yeej siv kom tag nrho nws lub zog tuaj mus kom cuag ib teg li mas thiaj zoo siab. Peb mus yuav ob tug txiv yeej tham na thiab cov neeg hauv zos lawv yeej tham tias raws tas kev. Li no na, kuv coj nej los saib uas lawv peb txiv tub uas peb tug heev nyuj los xaus li no xwb. Nej npaj siab saib kuv mam li coj nej mus saib nyob rau lwm leej lwm tus li na. Nej ho soj qab taug lw saib raws kuv tus YouTube no thiab kuv yuav thaij cov nyuj nyob rau sab Xam Noib nyob rau hauv Mees Khu no na, rau nej saib yom. Yuav coj nej mus saib cov nyuam ntsuag nyuj los cov phaw nyuj uas lawv twb tu zoo nrau lawm thiab. Kuv coj nej mus saib na, nej ho soj qab taug lw kuv tus YouTube no mus thiab seb kuv ho coj nej mus saib cov nyuj thiab seb puas muaj tus raug nej lub siab li ntawd na.